Nimbad na oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nakaturo ka kaya. Ni Sir Honesto. Itay pa nga tangaw mauawag. Sungbatak nga ta. Ang mga namakadlang ni Mama. Malagip ko ti panang prangka ni Mamang Kenkwana. Sungbatak katagkidawak iti dispenser Kenkwana. Hello? Hello, Adelfa. Nakasinga ka di? Saan mat, sir? Naiturog ko gayam. Naimbag ta nagranata ijiigit ti baybay. Sayang ta sana ka nakapagbaw ta nakitungtong ka ta kayo. Nasdawak na ro iti kalata pa nagpakadayo. Nabainan kayon samat. Amangan no mabalin nga kita ta. Ha? Apay akayat ni Sir Honesto magkita kami. Adelfa, adda ka kadipay? Uwan, sir. Adak pay. Pasensya kayon. Jack may panamnaman no adda oras ko ang makipagkita kada kayo. Aging nga adda ni Mamang. Mawatan ka. Di mo sayangan ti oras mo iti panagbakasyon ni mamang mo. No saan ka sumurot kan ko na? Saan tanto na makapagkita pay? Jack lang mo, sir. Ngam ko na ni Amang Dinong. No sa anak to makasubli ti trabaho ko dita opisina yo. Amangan no, mapilitan na kasumurot iti kayat ni Mamang. Saan gaya man nagbidot ni Sir Amir iti panangipapan, Adelfa? Naruna kat istrikto ni mamang mo. Sige nga roden, Adelfa. Bye. Bye, sir. Nadlawan na Sir Honesto ti ugali ni Mama. Adlaw gayam ni Adelfa ti pan nakapabain ko kan mamang na. Iso ang nagpakada ka din na oras. Nadlaw ko analiday titimbak ni Adelfa. Bayat ti pan nagsarita mi. Rumbang ko maanaragsak. Tanagapakasyon ni mamang na. Sayang. Awan gundaway mi ang makapagsarita. Makapasurong mat ni Benji. Nagbayag ka sumong patitay. Kaya't ko tiyag pakada ka ni Daddy. Sana bale? Ay, maturong mat ka no ni Daddy. Iso sa anak kaya makapagpakada kan ko na. Gusto ba't kititi ko na ni Benji? Saan na nalas ka nagpakada ay ka ni Dad? Mapanak man lang ni tibag pagkakapapanak. Aslanangag ko nga dakasarsarita mitay ti kwartam. Ni mamang makunak kumagam. Simrak matitay ni ti kwarto na. Sir Honesto day Amang. Imawag iti cellphone ko. Nagkitaw iti dispensar iti kilat apa nagpakada na itay. Talaga nga de napabayanan ti panang prangka ni mamang mo. Wan sa Amang? Ngam, sana matkit di nga imbagakas jay. Ngam, nadlaw na nga istrikto ka no ni Mamang. Ay, di na sa kayat nga dagarem kan ka. Di na pa ilang malipatan ti panagayan ayat yo ni hamin ni de. Agad adalak pa lang amin idi Amang. Kan awan panggap ni Sir Honesto nga agaram kanyak. Ay, managata puno manang ipapan ni mamang mo. Saan pa yan napasamak? Ng pampanunutan nan. Sa anak amay kari ka ni Sir Honesto Amang. Anak tibak nang ti ayatan ng tuday jay. Nyaman nga tan, ti iba nila kay Sigmundo. Talaga saan lata mamingka. Mabalin ko kumapagkid ka na. Ngam, interesat. Nagiti nakalab mga balitok na. Diyak malipatan ti panang tagikwak iti kinabaknang na. Baban ka ni Crystalline. Amo ka rumor ka man ni Namir. Talaga di mo mapagkadkadan day jay alakaya niya. Gapo iti apo ko na, saan ka di? Ano na ita sasawang Margot? Naadala ko man ni Lisbeth. Iso ang mismo ti mangapakin ka. Saan nakataktakan? Ket, asino ti kadwam? Rimwar ni Benji. Napanan na. O kaya sana nagpakada kanya?
Kasanong agpakada no matmaturog ka itay. Amom ka di no asino ti imawag itay kankwana? Ni Lisbeth. Ah, Ginundawayan ni Benji amat maturog ka. Tapno awan sawir na ang makipagkita kini Lisbeth. Kung nagrumat maturog ka, Victoria, naunag sa di pampanunod ang manak. Tatang, kasano nga ta maalukod ka ni Adelfa nga trabaho iti abroad? Victoria, saanan nga ubing ni Adelpa kasi di, na may papilit mo, di kayat mo. Kadan bukod na pangedeng. Kinamaag no sa anak kayat ti agtrabaho iti abroad. Ado ti gumawgawawa amang panaw iti kinarigat ti pagilyan. Ngam, Saan nga agpapada ti panunod, anak ko? Anak mo na Adelfa. Saan kayo agpada ti panirigan ni Tibiyag? adadapay asa naakapada ti kapanunutan ti amin. Sana mapnek nga agpabaknag dagiti dadtuma. Nga miso insukapnak iti kinabaknag. Malagip mo ka di pa'y lagi na balabas. Saan tatang? Awan pulos pa nagpapawig. Baknangen, kat maaramid na ti amin na kayat na. Uray manupay ti babae ti biyak na. So, mapaling ka di tatang. Saan tayo napagsaritaan tayo? Ala. Kasarita mo na yung bagdarak mo. Maring malawlawagan tumod lang di panunod na Victoria. Anya, kayat jo asyak ti agpakumbabakan ko na. Idinto tasyak ti inana. Sika di makam mo, nanya ti kayat mo nga ramidan. Adalaki di mangigaw-gawit kan ko na. Kat day ti kayat ko adoktaran. Tadimting kayo madlang ka ni Benji ta Elizabeth. Ang dapat ka di sa bali alugan nga ramate? Nakayulatan ti mapaniti mansion nila kay Sigmundo, Daddy. At pasya-pasyara kiti Hardin. Ang mga no may bayagak ang makisarita ka ni Mr. De Los Reyes. Ay bak ni Benji ito unag. Mabutin kayang sakit di iti ibagbaga ni Tita Margot, Dad. Anya nga tanay paypaysok? Kuwapo mat ni Benji. Elizabeth, Oh, sige, sumra kayong, Dad. Amangan matiktikan na unay ni Mr. De Los Reyes nga gunuray kada kayo. Awagak man kit di ni Marichu. Ay. Impaga ni Marichu ti awagak. Ngam kinapot no na. Saan ani Marichu? Buisit. Kastoy kami kadilat tanit yak syuman kanyak. Akasa, saan nga paatiw kanyak? Apay na inawagan na, Lisbeth? Mailiw ka makisalsarita kan ka, Tita Margot. Anya ang mailiw, ti bagbaga. Sa anak ang makilanlino ko kan ka. Well. Si Moro ta ni Daddy ti balay da Mr. De Los Reyes. Isugaya may inawis na ni Daddy ta. Si Mang Pato ni Crystalline. Anya? Wan, Tita Margot. Ni Crystalline ti kasarsarita ni Daddy. At dapat nga minsan nga ili da siya alakay. Kaya tiyo, paala kayo, no? Pasukon kayo kanimanong Benji? At dagiti may sa party. Kadwag dagiti kinaadalak iti kolehyo. Oh, nagkolehiyo ka gaya? Sa anak akaskan ka, Lisbeth. Noon niya titi mo pangituluyan ti panagkadal mo. Nagpaknang ni Daddy. Piangot ka lang, unay. Ituloy kong talat ti agkada lintong kayat ko. Bibiyang mo? Anya nga tanong kalat nga at mangyam mo iti pagina nga anak ni Daddy. Ang may saak nga anak ni Daddy. Tiyo, pulisit na siya, babae. Agalawat kanyak na siya ang Margot. Ipulong ko ka ni Daddy. Talaga asalangadak ni Daddy. Nadlaw ko ang nagpungtot ni Lisbeth iti imbaga. Kasanong nga agpaiso. No saan lang nga iso ti anak ni Amir. Iti kinaadu ti nagbalin a babae iti biyak na. Awan lang ata tinapututan na kadakwada. Nakaraing kayo gaya man, mamang.
Itimplahan kayo iti kapeyo? Agyaman na klaan na Delfa. Siya akong tagtempla iti kape. Saan nyo kadiya kayat nga iserbihan kayo? Sa anak anarwam, mga sirserbian. Narwam kami ng maymaysa. Sige. Tapno di mat agsakitin akam mo. Sige banlaangan. Mabit lang mamang ha. Adala kayat ko adamagan kan ka, Adelfa. Ada ka di sa bali ang makalapod. Iti bagbagakan ka. Di kayat ko asawan. Ti may panggap iti jayak. Asumurot ka kanya kaya Australia. No, kayan ayat ko ti kayat yu asawan mamang. Awan, kalpasan ang nagsina kami kanihamin. Saan ako na nakiayan ayat? Gapo, tanihamin pailaan ti ayatem. Saan mamang? Nalipat akon. Jack napuputan di sangpot mo idirabi i Amir. Impapas mo sa tinangbuya iti kinapintas ni Crystalline. Anya kristalin ti bagbagam. Ada ka no pala ng London. Talaga dayjay nga anak mo. Ngam idi imbagak akasanon no kelat nga adamang amo iti bagi ng anak mo. Nagtungtong. Saan ka di ang nagsaritatan? Natangkan ti ulo, Margot. Makapungtot ka? Saan asyak tayan ti problema, Amir? Ni Lisbeth? Ngam kasanon nagpaiso. Saan? Dinto mapasamak na ita. No saan di saan? Sa bagay. Saan kumaapumod no? Ta mga no ad-addan to nga awan ti karbangak iti kinabaknang mo. Ni Honesto. Anya rati bagana. Tagsapan nga umawag. Hello? Sir, kalkalpas may nagsarita iti amigo yo. Anang gatangan nyo iti yate. At da kanu kadwa na negosyante nga agpasyar dito eh. No kasta. Sa kailyem, anay mbag dita. Dinamag na kayo, sir. Ngayon ko nak, makumikom kayo kadagiti negosyo iti Manila. Si kalangan, ti makamu ka na kwada. No anyan to, ti mapagsaritaan nyo, baka muan nagtulatan. Impakada na akalpasan na makapagsarita kami. Usaran ta kanu ti yate, sir. Awan problema iti dayta, Honesto. No adda panawan mo, makiandingay ka. Kita agto, sir. Sorsorwam ti makiandingay kadagiti negosyante. Apay, awan ka di ti arapap mo ngagbalin ang negosyante? Saan ka nakasurot idi may kami kintatang dito ay Adelfa? Kukwa ti gayam ko dito eh. Wow! Nagpintasan mamang? Wan, ay sala nga piskarya dito idi. Aging ga napanunod ti gayam ko apagbalinan a resort. Nadamag ko din daytoy a resort. Aw-awisan nak ni Camille nga umay kami ag-picnic ditoy. Napintas dito ay apagpiknikan, Adelfa. Talaga, mamang? Wan, oh, dahil ti katex ana i-reserve para kadata. Oh my God. Uray kas-kasano. Naragsakak iti daytoy apa nagkuyog mi nga agpasyar ka ni mama. Ay, kaya't nagkuyog ni Victoria. Hindi pa nagpasyarda nga gina. Ngabinisigasing ko ano sa isayat. Nudwadala nga gina. Tapos na makapagsarita daan na yung pag... Sapay ko ma. Ta makapagkinawatan damat lang. No makapanunot ni Adelfa. Apagustuhan na langan ni Victoria. Ay... Nasaya at launay. Makasurunag launay kini Tita Margot iti rabi itad. Isasaan kayong inuray? Kan nagawid ak iti balay mi kini mami. Sa dino nga rodan tayan mo? Kasangsangpat ko dito balay. Nakaror ka naman ni Tita Margot. Saan na nagpakada kanyak? Ngambay amlatan. Nasa pangimayag dito opisina, tado tiraminag. At apay papanak inton maramdawa. Awan nga rin ti panawan yung kanyak, Dad. Kaya't kung agsarita tayo ano saya, May papanita niya. Okay, madamdaman kung nagsarita tayo, Dad. Nagsubli ni Tita Margot. Bye. Ang kaluwad kanyak tita ang babae. Naunyak iti nakalipatak iti walit. Nasaya pa nagsubli ka, Tita Margot? Agdadarasa. So asaan nak asingaan.
Inindupkit ni Elizabeth sa cellphone na. Ket agsarsarita kami pala. Inawagak ngam saan nakasungsungbatan. Ang mga nagapapad naman na ni Margot. Sino mo na ito yung umawawag? Yak sumungsungbat iti niya ka mamu ang numero. Benje! Sikat imang sungbat ito umawawag. Umay ka? Sir, sana nakapunbok dito yung numero. Isungarod ngay nayaban ka, sikat imang kisarita nga maguray ka. Ha! Naitag iti magbagakin ka, inom ka nga inom iti nalamis, anya nga ita. Sige sir. Hmm. Hello? Valerie? Anya ti masapul yung kini Sir Amir? Gapuyo iti abroad? Kaya tiyo amamam mo ti balasang niyo? Ani Sir Amir ti amana? Nabingis siya man, itin mo kanya. Aman no nagbidot kayo. Sir? Kunak mo ta siya ti makisarita iti dayda babae. Tawan malagip ko nga dagnagan iti Valerie at nagbalin a babae di biyag ko. Hello, saan ka nga mo? Amagan no karagnagan ko lang di bagbagam nga ama ti sikug mo. Siya ni Ramiro Rodriguez. Awan nga ron, kadagnagan ko. Anya? Kaya't mo ti magipagkita iti anak ko. Lading itek tawan ti panawan ko. At do ti pakakumikumak taway sa kanegosyante. Sir? Dahito iti laglagi pambindi. Saan mong ibagbaga ka da Lisbeth kan Margot ti may panggap iti mawag ka babae. Un sir, namnamaan nyo dayta. Agmeryenda tapaylaan. Adan na kasaritak amang kalap kadata iti may luto a pangaldawan. Naragragsak kumano kadwa tayo ni amang mamang. Mabalin mat asan kumana pa ni Jay Farm? Di mo ka di kayat adwa talaan nga ginagpasyar. Naglagipam. Numano atawan ta sana nakita. Huwan nga rod mamang. Agturpusak kuman iti elementarya ay dinagabrod kayo. Sa agpada di yun nadarayan ti panagturpos ko iti high school kan kolehyo. Adelfa, dayta ka diti pagsaritaan ta? Ladingitek mamang. Pakawanan dak. Saan ko apanggap ti mang sayar iti riknayo? Nalipate mo dayta. Kaya't ko naragsak ti panagkuyog ta nga agpasyar. Patpatgan kayo unay mamang. Makasangit ak. Uri na bayag asaan ka na dinaan. Tsak man na iparik na kan ka, Adelfa. Tsak na iparik na patpat ngan ka unay anak ko. Abiit lang. Kaslay tay lang nga sursurutan nakday tiyay ako siya. At ang sakit ditake sa panggapdak niya. Ang awan ti amok na atraso kitapada ka tao. Malaksit, numaysa ka dagiti babae ni Amir. Kat nang bayad ti mang patay kanya. Tapno mabukudan ng ti asawa. Saan na mabalintay to eh? Elizabeth? Apay nga inawagan nak. Kung ayaw nga ta maliklikan nag. Ha, masapol lang sarita ta. Sika ka di ti mang sursurot kanya. Saan nak asingaan? Ada na pataga papanak. Masapol lang sarita ta. Matiliwak to pa'y mag-in-inawag iti cellphone. Saan? Mariribo ka na matanan. Nga po itimawag ka babae. Valerie. Awan malagip ko akastanaga managbalin na basa tipyag ko. Ken kadagupan damin. Amok nga awan anak ko kadakwada. Ni Lisbeth lang da anak ko. Impostor na niya babae. Kaya't naklangata pagkwartan. Margot, agung ito man nga tanudyak masungbatan mo dagos. Hello. Amir, umay ka dagos dito'y Ortegas flyover. Ako
Uray pa lang dagiti pulis nga gimimbestiga. Tabay! Na-disgrasya ka kadi. Nung makita mo lang kumatilanga kita, ang tigtigar-garak pa ilagi tinerdos ko. Basol ni Lisbeth na ito'y anapasamag. Tabay manandiyan ako. Umay kakit dinadagos. Tarasam! Hinidapnan. Nag-traffic kaya Ortigas di kastoy nga oras. Niyaman nga tang tinapasamak kada Lisbeth kan Margot. Apay mapasulin na kitidanda di pa nakadisgrasya yo, Tita Margot. Sana siyak din ang overtake kada kayo. Ngam na sa anak ko mga inawagan. Nasiputa ko madayjay kotse ang nakapagpagasa ng saruno kanyak. Alright, saan nga magtanan na ng Margot? Bayan yun na ita. Saan nyo kuman napaatiddugan ba eh? Kananungan ka anak mo, ha, Amer? Kaya talaga matigawan basol ko. Natural ta anak ko nga ron. Lisbeth, mabalin ka din nga gulimag ka. Bayan na ka makisarita ka ni Margot. Saan mo ang barbarangan daytoy, Amer? Kasano na disgrasya at awan gasat ko? Kaya't mo amataya kung tapno agasawa ka manan? Dahil takot ti kanayon mo nga ipagbagalaglagi pa santa nagkasar Margot. Nakababain din na pasama. Namulta at gaputa na doktalan dagdag iti pulis. Nga adda kasasaw iti cellphone kabayatan ng manmaneho. Gonggo na! Ay! Agpada talaga na multa, Tita Margot. Basit lang na diyaban, ha? Apay kami asursurutan nak, ha? Gapo, talikliklikan na kon. At darumbang alaw-lawagan nyo kanyak may panggap iti na ibagayo akadsat ko iti sa bali a babae. Anyamanan da ito'y Margot. Yakan kanunungan ni Lisbeth. Ngam si kamad gayam ti agparparnuay iti riri iti nagbadan nyo. Wanan! Basol kon! Makanay ka di day tapak katayak! Anya ti babalin mo, no day tantigibos mo. Ha? Sakbay nga agawid ta, ag-shopping ta pala ang Adelpha. Manipod si Magputak, jak pa may dito'y mall. Nasuro ka sa kapulo at tawanan da ito'y amol, mamang. Sada man ang mapatakdar amol dita Airport Avenue. Mabayag pa yung mapatakder da ito'y amol, itiday din na udi pa nagbakasyon ko. Pero sa kakadimot lang, itiday ito'y pa nagpasyarta, Adelpha. Nakaragragsakak launay, mamang. Kanayon ko makastoy. Nagsayaat ko mga agpayson na mapasamak dayta. Nung manukot kang agtrabaho di abroad, sigurado, sika ka na hindi ka doon agpasyar no deo. Naragragsak kayo nga tano, kadwayo nagiti barkada yun niya. Ija pa sa ti papananta. Kumitak man itigatang nga para ka ni tatang. Oh my God. Kaslan sir, unisto day, chay. Oh, Adelpha, apay agtaltalang kiyaw ka. Matan, nagbintutak lang at hindi pa nagkitak. Anya ayat mapaspasamakan ka. Ay, mamang, iti day jay apas at tinakakitak iti napintas abistida iti nagkuyog kami kani Camille. O sige. Sublianta ichay inton madamdaman. Kapag iso at umalyo ni Adelpha, kita-ikit kita akidakan mamang na. Nang baglakit din, tasaan nakanakita ni mamang na. No inasitgak ko ma, amangan no ad-adang atapan na. Kapanggap ko ti agaram ken Adelpha. Kat pabainak manan. Tumang malamakit din. Kalpasat na. Agsubli aki di opisina sakpay nga agawidak. Nakaragraksak kayo kina Delpha si Mangpat, Victoria. Mayat ti pa nagkinkin na tawa yung agina. Makakatawa ka makalagip, analipatak gayam tinagplete. Ura na bakod-kod ni Mang Kanor. Ay, sana balita ka ro ba tayo madlang? Ano sayat man, ta naragsak kayo nagpasyar ng agina. Wen tatang, napintas din singasing nyo. Napintas ti banding minga kina. Barang maalukoy kung tumatla nga ijayan Australia nga trabaho. Kaya, nasayatan wag baliw ti panunot na. Sa anak amay mingga, sakbay nga agawid hak, masapol ang mapaanugot kon.
Kasano ka di kabayagay at bakasyon mo, Victoria, anak? Nasurok lang na makalawas si palabasik tata. Ah, Talo alawas, tinaipalumo sa panagbakasyon ko. mabitlangan nga glabas na ita. Nagbarda, di ba nagtulid yan daw? Kaya't ko kumana papahot pa iti bakasyon ko. Di amo, no kaanon tumanan ang makabakasyon na. Da kayo talaga dyan nakita, Sir Ernesto. Ngam, edi tumalyawak manan. Awan kayo matan. Amangan na madlaw nak ni mamang mo. Kat panunutan na pasursurutin kayo. Nagapo kami ka ni Mamang iti may sa resort. Sakbayan na pan kami iti mall. Napintas na dyan resort, sir. Si kamis mo ti agkalap iti piskeria iti lamas akayat mo aluto na si daan. Kasla na pinta sa pagpasyaran ha. Ibagak tuman ket di kadagiti siya nga ili amapan kami ijay. Kaya mo nga tanit tita Marcot. Agpaatiwag kan ko na. Ha, sana siya tinuklukon na. Ngam, kasanon na po no ti isut-sutil na kanyak. Ha, sana mabalin. Diyak aklon nga dakabsat ko iti sa bali a babae. Sana mabalin. Agin inom kay tiarak, ma'am. Juan, ngam, wasan nga mo dito ni Daddy. Apay, ipulong na ka? Amom, makapong tutak na unay kini Tita Marcot. Isu nga adayo tiriktakan ko na. Diyak to pulos maaklon. Nga isu ti may kadwangay na. Kinasarita na kalangarutan ni Margot. Ang makikinawatan ka ni Lisbeth. Yung kasya'y matinakaramid na. Sana babasulan ni Lisbeth, itidandan ni pan nakadisgrasyan. Malagip kumanan na yababay ngay mawag. Agin inom ni Lisbeth. At sangsango da ni Benji. Tanya kuma, anya manandi kayat mo asawa ni Didayta. Makagura kan sakit di kanyak. Margot, sabali ni Lisbeth. Saan natutupan di kas kinibinje? Awantes, man na ka na kita banag. No iso ti ko naman, di iso. Malagip mo pa, dahil dimbagakin ka. Saan mo ngay naramid? Pinadas ko. Ngam ni Lisbeth ti mangyad adayo tirik na kanya. Iso, saan nakababalawan? Gapo iti dayta. Pagpakarwam ti sanyo, apa nagkinawatan, kaya naginadayo tirik nayo. Saan ka ngagparparbo nga nakabasat na iti sa bali a babae? No nakabasurak day ta kada kayong agama. Pakawanin nak. Nasaya taklo ng tipidot mo. Labid ka mat ngamin numaminsan. Kaya't ko naragsak kami kumakanayon ka ni Mamang Amang. Dahil siya matintimbagana. Mapasamak dahi ta no umanugot ako nga trabaho di Australia. Banag ko nak. Ay, dahil talang di mamagkinawatan ka na kayo nga ginapo. Saan ko ang mapagusto ni Tiday ta kalikagom na amang? Kanya, ay kasanon. Naibaga na kanya ka ni Rabi. Kaya't nasakpay nga agsubli sa Australia. Kaya't mapanugot na ka. Agsubli ti balasew tao ama pa ay itiday ta nga rapaap na amang. Ay, apo kaya. Panunutin niyo nga taan natangkan ti ulok. Ngam, anya ti maaramidak. Talaga nga awan ti puso kan panunot ko ti panagabroad amang. Ay, saan ko mababalaw ti apo ko? Dabukod na anagam, mamangiturong itibiyag na. Kakaiso na anaalan ni Victoria tirik na dianak na. No, mabalin lang kumangamin. Ani Victoria ti agtalina rin dito. Ay, padasik man kide ngay bagakang ko na dayta. Ay, nagturong na dilfa iti kamuyungan.
surutan ni Victoria. Ay, awan nga tadi papanan na itangal dawaya. Kano lang da iti Aida. Agsubli naman kaya man. Saan nyo ka di, ani ipinalti nagsasaritaan niyo, honesto? Panagpasyar dyan adangay na si kaso da, sir. Dinayaw dati kinapintas ti pasdag ti negosyo. Talaga napintas ti plano ti pasdag. Sinuro tanay bag nagiti engineer ti plano a pinaramid ko iti arkitekto. Anya ti madamag, honesto? Awan problema kadagiti empleyado, sir. Nanayas mo ti panagtaray ti negosyo. Kung nagtubay, akabalam ni matunan ti kumpanya. Anya pailat sa bulam, kaslaku kamon ti balay ko dita. Naglawang nga ron ti balayo, sir. Malagsin iti katulong kan ti caretaker amang asikaso iti aglawlaw ti balay. Awan sa bali ang kadwakon. Ngam ipalagip ko king ka. Awan sa bali ang makastrag iti opisina no saan na si Kalang. Katawanan sa bali pa'y honesto. Abay giti nalipatag ti cellphone ko. Kapay ti panagdardaras ko. Nga mapay nagbayag ni Benji pinaon ko ang mga ala. Di na nga tanabirukan na dagos. Hello? Ulitan man ti ko naman anagan mo. Ni Margot nagdardaras nga turong dito ay. Dahil tilikodan na ni Benji. Sino ti kasarsalita ni Margot? Di man, cellphone ko tigam. Ulitan man ti ko nam. Nagtulag kayo kini Amir nga kita. Amir, sino tayo to'y ababae nga mawag iti cellphone mo? Valerie Belarmino kano tinagan na. Kat adda anak mo kenkwana. Anya ti kanayon kung ay bagakin ka, Margot. No saan mo ang cellphone, di mo bibiyangan? Ora sino ti umawawag, saan mo asungsong batan? Asawa nak. Adakar ba nga amanga mo kadagiti mapaspasamak ken ka? Pakibibiyaga ka dito cellphone mo? Ora asino ti umawawag ken ka, saan ko asungsong batan? Ulitat, asawa nak. No awan ti palimod mo, saan arumbang agumura ka? Awan bibiyang mo, itinapalabas ko. Mawatam? Ket, no maamuan ni Lisbeth nga dagaim kabsat na? Agulimag ka. Impostora na diya babae. Awan anak ko, iti sabali a babae. Nilang Lisbeth. Agulbot ka pailaan. Agdala nga ruden ebidensya. Kanya nga ebidensya nga ibagbagan. Diya ka maamura diya babae. Kaya saan ko pa yan nakita? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsalan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adak nagpaiso dito'y farm, mamang. Matmaturog kayo pa'y nga minitay. Saan kayo asini nga, tagpapada tayo anabanog idikalman. Kaaw-awag ti may sagayim. Agaw-awag si ti pangal daw. Amang ano kaya't mo ti sumurot. Mangal daw kayo kadilaang ijay? Uno, adapay sa bali papanan niyo. Diyak lang mo, no, ada pangawisan na kanya kang pagpasyara. Adak, mat nga rodan dito'y farm. Mabalin nga ito maminsan langan nga kuyog tayo. Mabaling matlata na isuti ko na, Madelfa. O sige, inton maminsan lang arudan. Tiyan mo ni amang, umay kayo dito'y farm. Agparti iti ka manokan. Kan adapay lamas anakalapan na iduwaig. Oh, naghimason. Napsuga ka na kitilamon sa sindata iti resort. Ang sabali lang tilamon sa nagapuntiwaig uno karayan. Ibatyan kayon to, mamang. Iawid minto inton malam. Ay, napartik ba't nga roden di manok? Mabalin mo't latagad di nga iawit titinulay doon malam. Da kayo lata, amang. No, agluto kayo langin iti sa bali. Asa na alak nga ong. Labon da jaya na sidaan tayo di kunak. Sige, amang. Urayan niya ditan. Diyak agpilpili.
Ma-enjoy ni mamang ti pa nagbakasyon na. Ay, Nasayaat ko man no saan na ang mapanunot ti agsublay di abroad. nabayagan nagtrabaho iya abroad. Adulagad din ti ornong ni mamang mo. Iso akon kunakmat itinakam ko no ko amang. Anwan nga tan ni mamang ti ado a kwarta. So pa tinapatagad na pintas ka. No saan apod no ti imbaga day kay Valerie Bellarmino. Apay akayat na ti makipagkita kini Amir. Nabayag ka no nga nagtrabaho iti abroad. Balasangan ti anak da. Kat kayat na kano ang makita ni Amir nga amana. Amang ano inauna pa ngam ni Lisbeth. Wisit. Anyamat na nakaturtulag ka katiga barkada. Sadyak mat maawagan ni Marcio. Sampali mga ti boyfriend ni Loka. Adan ni Lisbeth. Oh, Tita Margot. Andan sa pakariribukan. Kanya nga tano ibagak kina Lisbeth ti may panggap iti dayay a Valerie. Pwede kag sao, Tita Margot. Nasan pa na dya, Valerie, ti umawag ta makangagan, iti sana nasaya kanya. Saan ko mo na dya, babae? Diyak malagip nga da nakarelasyon ko akas ta anagan. Ada pa nga awan anak ko, kan ko na. Oh, saan na mabalin nga na tumaon nga anak ko? Malaksib ka ni Lisbeth. Nay, kunak no yung sumanan na di umawawag ni Gayam Lisbeth. Hello? Dad, agpod no kayo man kanya. Da kayo kaditi bagbagada, baro a nobyo ni Maricho. Anya na itanam damagan. Lumangig na kani Margot, agsubang kami man. Andang dito kwartok, Dad. Kanya ipalubos ang makibiyang ni Tita Margot. Sumbatan niyo tidamdamaga. Saan kami ngagsarsarita iti nadyaagayam mo? Ado ti pakakumikumak ka lang iti negosyo. Itay pa namin nga awaga. Gamdi naksumbatan. Iso nga atapag kaput nung adaman ng sabali a nobyo na. Saan mo atultuladan na dya babae, iha? Siyak pati ko na kayo, Daddy. Awan pa'y tinagbalin na kaya na yat ko. Doon dantuman, dahitan ti kagasatan na lalaki dito yung lubong. Puno dahi ta ako na, iha. Bugbugtong ka nga anak ti maysa a negosyante. Kan napintasak, Dad. Inindap ng ti cellphone na. Ituloy ko kit din ti aramidak. Sana tila pakaririmbo ka. Saan tayo ka di pa nga gawid, amang? Danda ni alas 5. Ay, kahit mabanda nga rin na, Adelfa. Nakasagana man kahit din dagiti lamas. Kanti pinaparte ka, manok. Mabalin ka diya, da kayon ton tagluto, amang. Inawagak itay ni Camille kat agkita kami jay mall. Paya di mo pala danunan na di balay na. Nag-awis nga ron nga librinak, amang. Kaya't ko kumakumustahan ni Joe opisina. Ay, kaya't na kang tubay lang at pagsublihan na po ka na benda. Taytatisaan ko nga mo, amang. Baka amunton. Nukas pangarigan. Agsapulak tulangan iti sabali pagtrabaho. Ay, sigurado pagsublihan na ka na napintas ka. Tinuray ko ang makatulog ni Amir. Sakbay arim mo arak iti kwarto. Masapul adi namang ti pagsaritaan mi kini Benji. Benji, ada ka der aramidam? Apay ka di, ma'am. Daldalo sa klang na tilugan. Dan kita no kondisyon di makina. Awan ka di tinaybagbaga ni Amir ken ka? Awan mo't, ma'am. Anya ka di dayjay. Naibati ni Amir ti cellphone na iti kwarto mi itay bigat. Saan ka di? Wen, ma'am. Nagsubli kami. Siya ti nakasumbat ti awag dayjay a Valerie. At kano anak da kini Amir. Iso kaya man adlaw ko na po ti olo na saritay.
Sa nuna yan nagtagtagari. Amok anapudno ka kini Amir, Benji. Ngam kayat ko, ano mangag mga awagan maninday jay ababae ni Amir. Kat agtulag da nga kita. Ibagam kanyak. Madam, Awan ti pagdanagap. Saan ang maamuan ni Amir daytoy? Kan awan ti sabali apang ibagaam. Uray ni Lisbeth. Sana nadlaw ni Tita Margot ti pa nakakita kadakwala kan manong Benji ng sarsarita. Kasla na pas nag-unay ti pagsarsaritahan da. Anya nga tatay chay? Aha, ha, palutputak ni manong Benji. Mabuti nga gulbud kanyak ni manong Benji. Iso ama sigurado nga ibagka na. Itay pala nga uruyak ka ni Camille dito'y mall. Nalipatan na kata tinagtulagan mi. Ay, awagak man kiti. Amangan nung nakaawi din. Inaktulangan danunan ni Jabalay dahin ton rabi. Adelfa. Ni Sir Honesto. Oh. Pagdanong tagayam dito yung mall, ah. Ay, sir, nakaawit ka din ni Camille? Wen. Imuno na apimanaw. Adamat lalaki anang sukon kan kuana. Nalipatan na gayam tinagtulagan mi. Ay, agawid ak lang aruda. Mabitlaang. Inta pag merienda. Ura itulnog kanton. Ha? Laitulnog nak ni Sir Honesto kat makita na kami ni Mama. Ang mga nakatap nga da relasyon mi. Ay, nakasangput kamot gaya mo, Victoria. Dandanimot kitin maluto aja tinula ni tiba manok. Apay hada kayo taglut-luto tatang. Ayan ni Adelfa. Nagpakada itay. Magibagkita kanukin ni Camille di mall. Apay nga dyan lang mall. Karo ba tayo lang ni Camille? Pambaranda kanumot na paspasyara. Di ka ti Camille at talaga ti kasinarak na. Bueno sa bali, isungot lagay mo sa anakin na yati si Morot kanyak. Dandanimot kami rin bangal daw itay awagam. Katada kami di farm. Mamwaklaan, at tapok nga damang laplapod kan kwa na. Tapno manugot iti pagayatak. Ngayong oray. Again enjoy ka mat iti panagbakasyon ni mamang mo. Nagragsak, iti panagkuyog mi ka ni Mamang Idigalman, sir. Nabayag nga minan day dinaudi a panagbakasyon na. Naragsak ti addape lang inana niya. Si Bibiyag ka di pa lang ni Mamang mo, sir. Wen, si bibiyag pailaan. Ang nataanganan. Burida kak. Katsakla ang tinaya dayo kadagiti anak da. Nakigasang ka sa takidya Manila tapno agadalat. Nagrigat ti Maya dayo iti pamilyana niya. Ay, kumasta gaya may opisina, sir? Naanayas met. Ni Emily tinangakam iti pagribba nga medyo opisina. Kabayatan ti panagbakasyon mo. Kaya tupay nga ta ni Sir Amir nga agsubliak. Awan mat nagbasulang. Among, bayat abo may bayag ti kumpanya. Umad-ado ti kasapulan ng empleyado. O sige, agmeriendatan. Hawan, sir. Tapno makaawid akmatan. Ang mga nor-urayan ako ni Mamang. Inururay da ka kanitatang. Tagsasaang tayo kumaamang rabi. Nagkapo. Ijay mo, Mamang. Nagkita kami ka ni Camille. Nagasidaglaan mo ti balay da. Nambaran mi mata na nagpasyar. Kat, kumusta mo ti pa nagpasyaryo? Anya mo ti nagsarsaritaan nyo kini Camille? Kuha, Mamang. Kinumusta lang ti trabaho na. Kasla mapilpilitan ka sumusumbat kanyak. Apay pilang. Ada ka di pala panggap mo subli ti trabaho, Adelfa? Mamang, nakaragragsak tayo lang, idikalman. So, pang-asin Kayat ko ti diretsaan asaritaan, Adelfa. No kayat mo akanayon ang naragsakta. Namnamaal kasakbay nga agsubli ak di Australia. Nakadesisyon ka. Kasama na ito yan. Ala, inka mang rabiin. Amang namabisin kan. Madamdaman ton, Mamang. Nabsugak pailaan. Kalkalpas ko ang nagmerienda. Nakulbutak
Paikitin ka ni Mama. Kasla awan ganay gani Adelfa anak sarita niya. Kasla adda kabuting na. Masyarak kan ko na. Tanadlaw ko analiday. Anya nga tati problema na. Idin ko nga idi agtrab-trabaho ija kumpanya. Nakaragragsak. Lumabalin na ko mga agpao ti panagsarita mi. Inaramid ko kuman. Ngam, addan tulat ta sa bali agundaway. Nagulbod ka gaya mo ni Mamang Mao. Kasano numaduktalan ni Victoria? Asana ni Camel di kinasinarak Mao? Naira na lang nga nagkita kami ka ni Sir Amir Amang. Diyak matan nagkadkad iti panangawis na kanyak ngagmerienda. Kasano nga rodan no pagdamagan na ni Camel? Naawaga ko na Amang. Nagkadkad nga agulbod, tamabutan nga ta ka ni Mamang. Ngam, naasyan mat lang ta kanyak. Ay, tiyam mo. Kawanan problema ka na kayo ni Victoria. Aging gaadyak umanugot iti kayat na Amang. Adalat ta problema. Ngam ko ma, ikanak iti waya-waya nga agdesisyon para kanyak. Mawatam kumamot ni Mamang mo. Wen Amang, ti panangkita ni Mamang, may saak amaag. Tapod numat nga ado ti agar arapa ama kapag abroad. Ni Manan Valerie. Talaga sa anak ngayon ka na. Hello. Anya talaga ti kayat mo ang mapasamak. Sige. Pagustuhan ka man langan. Why? I-text konto kan ka no sa dino ti pagkitaan ta. Nasaysaya at pagustok langan. Tapno mapanik na ka ti bagbagan. Ngayon masapol nga ganada. Sir, dahil tuyot na kiti papela sa kasapulan nyo. Ina. Dumngag ka na imbag kanyak, Benji. Isaganam na imbag ti bagim. Ha? Tapay, sir. Kaduan nag-amakipagkita iti dayjay av Valerie. Awan pangibag pagaam. Maawatam? Dayjayan ti kutsi ni Amir. Papananda nga tayo ti kastoy nga oras. Aga tabako. Talaga anapudno ni Benji kini Amir. Agdo akmat kiti. Iso ana panunod ko asurutag itinalit. Aniya nga tan no awagak ni Lisbeth. Ket iso mismo ti mangduktal di Amir. Ang sigurado nga untan nakto ni Amir. Ngam ipalubos ko lat tangarudan, naluklok ko na. Nasaysaya at ani Lisbeth ti makaduktal iti palimad ti amana. Iso nga awagan. Makaamuditan noon niya ti mapasama. Adita, agriringan ti cellphone na. Tita Margot, apay inawanan nak? Talaga ka di kayat mo nga agapat, ha? Saan ka kaapa, Lisbeth? May panggap kini dadin. Apay? Ano di may panggap kini daddy? Nangnag ko iti na minsan nga da kasarsarita na babae. Sigud ka no akayan-ayat ni dadim kan adda anak da. Balasang nga nakaskan ka. Sana po da ida. Sana mabalin ang pasamak ni Kasta. Jackie palumos. Jack maklor nga da sa bali ang absat ko. At tapag akasinarak na ita. Iso analimat asinurot ko ita. Sa dinadayan yun, tita. Adda kami pa'y laang dito'y alabang. Saan kami pa'y nakadayo iti opisina ni dadim? O sige, awagan kan to. No pinang saan kayo ang masurutan. Sige, Lisbeth. No agbaligyak amang surot kada Amir. Kat mapanagnagak ti atap ko. Dahito'y matngatan ti pagkaduan mi kini Lisbeth. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Makapungtutak iti day dyan na makin, Tita Margot.
San lang nagparpar mo. Tanong parbuda dyan yung baka na kanyak. Ipungot-pungot ko. Kat ibaga ka ni daddy nga isina nalangan. Kasano na po no? Sana mabalin. Siyak laang ti anak ni daddy. Awan kabsat ko. Sana mabalin nga da kainagaw ko iti pamatag kin kinabaknang ni Daddy Amir. Itay pa yung agri-ring the cellphone mo, Benji. Diya ka mo no sino dayta umawawag, sir? Matiliwak lakit din sung batak dayta. Sa dino ka dito pagkitaan nyo iti mawag kada kayo, sir? Iti may sa beach resort, iti Cavite. Makadayo tayo gayam, sir. Isano santo na nairot ti trapiko. Pardasam po tayong pataray. Kinuun gaya. Saan ka matla nagibaga ka ni Margot? Kinasarita nak, sir. Da kayo tayo dapat yun. Agyaman na. Imanugutak ang makipagkita ka ni Valerie tapno malpasan. Nunaskan nga kakiti kwarta tapno agulimag kan aramidat. Sakbay, ang maduktalan ni Lisbeth ti may papan iti daytoy. Awan damat lang yan. Maaldawan kami. Mabalin mat kading ore agrabrabi kami itiyate. Umayan kami ni Jai. Agiinom dan tumatlaan. Kumusta nga tan ni Adelfa? Awagak man ket di. Pangurayak kadagitik sa nga ilig. Imbilin ko kani Emily nga ayaban nakulatan o dadan. Agriring ti cellphone ni Adelfa. Sapay ko matasumbatan na. Ada kami itipasit dito'y Cavite, Lisbeth. Sa dinon, tayan mo. Cavite ba dito yan? Nagadayon tinapanan ni Daddy? Sigurado kayo may sudat ti sinurit yun? Yak mabalin tagbitot. Nakita ti ilulugan ni Daddy miti kotse. Namamaya nagadayon nakadanunan da. Dahil ti pagkunaa miti kinasikap ni Daddy. Tapno awan makaduktal iti aramid na. Sa bagay, maawatak ni Daddy. Mabigbig a negosyante. Kat di na kahit nga pa kay babainan na. Sige, ituloy ang tangaro na surutan ni Da. Anya ti aramidam, numapanagnagkanta ti atap ta. Jacksong bata na ita. Sige nga rodan, Lisbeth. Bye. Talaga na laing dito yung aramid. Ngandam mo na nga ta, katyak maduktalan ti aramid na. Naulimok dahito yung lugar. Man-mano ti agpipiknik. Iti dahito yung beach resort. Wino, naira na lang ata. Nasikap mat ni Valerie. Asino at talaga dahito yung babae. Podno nga ta asigod akayan ayat ni Sir Amir. Kan adda anak ta. Madlaw kumat anapas ni Sir Amir. Nagistorya kanya. Asan naman mo dahito yung babae? Kasalamalasing ko ti dimti nga kotse. Ni Madam Margot? Kasano nasurutan na kami? Benji! Anya ter aramidam dito? Ayad ni Amir. Kasanon da ito eh. Ti dimti nga sa bali pa yung kotse. Ni Madam Lisbeth. Nagtulag da nga ta. Manong Benji? Ayan ni Daddy? Kadwa na kanidi taunag dahil ang Valerie? Saan kayo na makapagulbod, Benji? Kan kanunungan tindakas nga ramin ni Daddy? Mapaan ko kitaan di taunag? Kinasarita ka idin, Benji. Ngam nagulbod ka kanya. Ngaman niya ita. Awan ti basol ko, madam. Ni Sir ti kasarita yun to. Makasubli tayo lang iti Manila. Madaksan ka kanya. Rugyam ton tagbalkot ka nagitipagan anay mo. Isa ka babae! At subli ka! Awanan ka itibayin, manglilipat! Oso, nagparbal ka. Awan pa tinakaiturad na nagtong pa kanya. Patang timak! Ano na tingin na rami, Judad? Lisbeth, saan ka ngagbali na bastos? Siyak pa lang timang bibiyagkan ka. Saan kayo ag-iskandalo dito'y? Inton makasubli tayo di Manila ngagpalawagak. Kagurgura ka, Dad! Basol mo na ito'y Margot. Katsak pa
nagbalin na dagas? Sakbaya nagipulong ka ni Lisbeth, nagdamag ka pa'y kumangay mo na. Nagatapan nakit din, ngawan mo't pamanak na kyo. Awan ang muyo tinay to, oy. Anya pa'y laang apamanag ti kayat mo. Adakan kanday ta, no di mo patsyan ti bagbagak. Ala, nawaya ka apumanaw iti balay. Mawatam? Saan? Di mo kabailan nga aramidan day ta. Ulitek ti mang balaag ken ka. Saan ka nga giskandalo dito, oy? Saan na ibabain? Talaga gayam ana nga to dito'y amang. Kasla agarbis iti kinapuskol dagiti angap. Pasasabin na iti abantay, dagiti kaslagi kinalabay, kabambantayan. Iti na iya pasat kano ti pagamampayagan, ti agila. Wow! Nagmayat ko man no maranaan tayo. Picturet no ko amang. Awan sa bali nga mo kapag ipasyaran kada kayo. Isa na panunot ko nga pala ilang tayo dito eh. Bambantay lati makitkita dito eh. Sa di no nga tapas at tibagbaga ni Sir Honesto apag minasan ka no nila kay Sigmundo. Sigmundo? Sigmundo de los Reyes, mamang. May isa kanwa kabaknangan na negosyante dyan Manila. Sigud a boss ni Sir Honesto. Sakbay nga imakar iti kumpanya ni Sir Amer ditoy. Imay tayo dito itap nagpalailang. Saan atap na pagsasaritaan tayo na ganyan atap tao? Pasensya kayo lakuman, mamang. Agpaala tayo ni Tiladawan, taore agawit tayo. Agpasurog tayo kumapay ngam. Natuok ka nung tidalan ita. Uray ta nagpanon tayo mat. Intay langan nagpipiknik iti karayan. Nagmayat kitang tiagdigos iti karayan, mamang. Ay, dua kayo pailangan kaniya mga picturak. Nalawag ka din ti amin ken ka Margot. May isa nga impostor tayo niya Valerie. Awan nagnaga ni ti Valerie iti piyag ko. Ken awan anak ko iti sabali a babae. Nila ang Lisbeth. Nga maapay nga rod anak ipagkita ka kan kuana. Kan saan mo nga impudno kada kami kini Lisbeth? No inaramid ko na ita. Sigurado ariribok ti mapasamak. Ken napilitan anak ipagkita iti dayja a babae. Tapno agpatinggan. Inikak iti dakkalagatan. Tapno santo namang riribok. Ket, no ulitan nan tumanen ti dumawat iti kwarta ken ka. Santon, ang mapasamak na ita. Tabi na laaga. Sana kaya't ni Lisbeth asong batang ti awag ko. Talagan sana karo tigura na kanya. Binaon ko ni Benji ti balay ngayon sagot ko ka ni Loribel. Ngam, awan ka no matiyay. Napanan na nga ron. Malagip kulakit nga ron tinagparang iti tagtagainap ko. Sana nalawag ti rupa na. Ngam, pudno nga ta. Nga daanak ko iti sabali a babae. Ngam, pinanag kumat ngay muna. Agpapada da amin nga awanan damag ko kadakwada. Padasak manan nga awagan ni Lisbeth. Baring kayat na ko nasumbatan. Agurgura kayo, Daddy! Iha. Agawid ka. Saan na ko Tagsarita. na makita tayo? Uray ka ano man. Inidap na. Sakit din. Tibot-bot nga na. Ang mga nuan niya ti mapanunot na nga ramidan. Nakaragragsak kayo. Kabayatan ti panagpipiknik tayo di karayan ni tay. Ngam nalitay mo't dagiti matamabok. Awan na nyaman na daytoy amang. Ay, napilpilitan ka lang misa, mamo. San mo ka di malipatan, di pa nang pabain ni mamangmukin ka. Bye-bye anyan daytoy amang. Siyak mataang ti aking baso iti amin. No apay nga mina nagistorya ak ti may panggap kadagiti tattawa di naman am mo. Ama nga, no iti panagregna na. Nanumula una, may dilig ka nagigay babak na nga negosyante. Nakaguray di imbagak ti kinabak ng ni Sir Amir. Nga ada helikopter kaniyati na. Ewan, time bit-bit may dididya, yabak nang. Kati so nag-abroad ta kaya't na parang ngayon tibiyag na. Malagip ko kayam ti may panggap iti amak. Day.
Ari ati baka lagi pamediday ta. Tatang? Amang lipatan yung tinaybagak. Kansa nyo at akdakamatan ka ni mama. Nalipatak paikit din nga at dagayam ti cellphone ko itibag ko. Inawagan na gayam itay bigat ni Sir Honesto. Hello, sir. Adelfa, talagip ka nga awagan. Pangururayak ka dagiti sa nga ilig. Nagpa-share kami ngamin kada mamang. Iso jak na sangsango nga inigaman ti cellphone ko. Isumot lagayan. Inusar ko mata pinagpicture. Ayun gayam, pasensya kayon. Awan signal iti tapaw iti bantay itay. Nagaadayo ka mat gayam Itila ang baybay tinang ipasyarak ka dagiti sa nga ili. Inusar mi ti ate. Taltalak yu pa sir. Sabali lang ang tinabak nang. Iso na lang tibak nang. Mabalintan to matiag ko yung agpasyar no kayat mo. Aglogan tayo ti ate. Ada ka din napatag nga ibagayo kanyak, sir? Napanalingatan ti anak ko. Nasa panagsubli ni Benji, ti balaya pagnanadan na. Awan ka no ba ti Jai? Saan ang nagawid ni Lisbeth? Basol mo na ito, Margot. Amir! Saan ka ti apon no ti kinuna? No apay ang nagipulong kapaylaan ka ni Lisbeth. Sinurot na klang ruden, inraman mo pala. Bigbigat. Inak sa kaya tapakanan. Sige, mangan ka. Sumre ka kon, iti opisina. Amir! Napudot ti ulo. Isa sa anak pala ka sarsarita. Ay, napabayanan na Adelfa, Victoria. Paano nutim kumamutirik na ti anak mo? Kabisado yung ti ugalit, tatang. Prangka kagsasarita. Noon niya pa lang kami tiga po nga istoryaan na ti maipapan ka dagitjay at tao. Kat nailawan na lang mata. Kan mabalin mo matatarangan ti mangyabat. Kadagan ti balikas nga isawang mo. Maluksaw ka din ni Adelfa. Naragsak tayo mo tadang pipiknik di karayan di kalman. Ay, naliday lang. Naibagayo asaan ko apatpat gan ni Adelfa, tatang. Nagbitot kayo. Diyak la marap. Marapdan? Agrap ka. Diyak la ang malapdan diriktak nurad tuma. Kasaritam tungaro na nasayat. Uresan yung ibaga, tatang. Talaga kasaritak ti anak ko. Kakaiso na. Italaan nga ng bakasyonak. Hindi mat honesto ti umawawag. Hello, kumusta? Nagpasyar kami lang kadagiti sa nga ili a negosyante, sir. Mabalin nga umay da di opisina ito madamdama. Baring agbalin na ita pagtutulagan nyo. Kahit manayo ng tinigosyok tita. Tangam nasaysayaan ko man o da kayo ti kasango da, sir. Umayak nga rod manin dita Ilocos, kasta? Depende ka ta kayo dita, sir. Mabalin mat dita Manila. Noon yan to ti pagbanagan, ti panagsasarita tayo. Awagan na ka. Na ito yung tiro rayak nga awag. Ti may sa cellphone ko. Sige. Benji, nakitam ka din, Elizabeth? Tikotse na lang tinakitak, sir. Ano ti kayat mo asawan? Ayan, Elizabeth. Tsaka mo, sir. At dati kotse na ng awan ni Ma'am Lisbeth. Anya nga tan tinapasama kita anak ko. Benji, sa pulam ni Lisbeth. Wen, sir. Aramidag amin nakabala. Saan ka apumanaw dita? Aging gadi mo mabirukan ti anak ko. Sige, bye. Amir! Ni Benjen samot na dyan inawakan. Apay, akas la mariribukan tilangan. Nakita ni Benji ti kotsena. Ngam, awan mo't ijay ti anak ko. Ha? Anya, dahi talang ti kabaalam nga ibalikas. Awan na nyaman nakin ka, nga uraan niya ti mapasama kiti anak ko. Tagiragsakam, adakas ti mapagtengken ko na, tapno mabuko nam amin ang kinabaknan ko. Amir! Di ka nagsaupay. Ang mga makaibalikas kay ti Jack magustuhan, kat Jackon makapagtepar.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Mamang! Naliwayam sa tinagitrang kay tinidaw ti kwarto mo, Adelfa. Sa simir kaklatan. Mabalin ka di, makasarita ka. Agtugaw kayo, mamang. Anya ka diti pagsaritaan tayo. Kaguranak ka di. Ni, saan, mamang? Amo, nakaisawa nga ti makasahir ti riknam. Among ka di ano maamiris ko ama di tinay magak. Makasangit hak, kalpasan ti panagsarita ta. Ipat pati ka na iha. Napati ka kanyak. Mama, No amom la ko ma. Sika lang ti pag-ubugan di ragsak ko. patpatgan kayo matunay, mamang. Kinaililiw ko nagititawan nga awan kayo itidanag. Amok. Ado ti dinadal ko apanawan, Adelfa. Kat maawatan na ko ma. Nga addaga po na. Sana nakatangap diri daw, iti kwarto ni Adelfa. At nalawag nang ko tinagsaritaan da nga gina. May sapay lang ngay dati anak ko. No payat na pagkamtudan na iti anak na. Nga madaga po na. Tadang, ito'y kayo pa'y dita. Wan, nanggag ko tinagsaritaan yung nga gina. Nalo nagtirik nagtatang. Tiyak nagawitan tinagsangit. Maawatak direk na may saka nga inakat sapay ko ma. Tama ka pag ginawatan kayong tumad lang agin ha? Ag kinaawatan kami mo, tatang. Tilang ang idawdawat ko. Maawatan kumamot ni Adelfa. Ti arapaap ko para kankwana. Itay pa yung nagre-ring ti cellphone ni Sir Amir. Ngayon saan nasungsungbatan. Mga numakumikom. Hello? Hello, Madam Margot? Kunak no di mon malasin ti boses ka, honesto. Mas daag ka nga ta asyak tinangsong ba ti cellphone ni Amir. Mariribukan na unay ni Amir. Nagbukaw ni Lisbeth. Anya? Kinidnaptan samot tan. Kat amangan no pasakada iti kalagatan. Ne, kasano ang nagpukaw ni Lisbeth, Madam? Madam! Inidlap na na. Apay nga ta. Kaasimot ni Lisbeth no bilang. Kasano no patayin da. Ngembak nang ni Sir Amir. Uray man o milyon. Kabaalan na nga itad ti ransom money. Inalagan ka itin nga ura sino ti umawawag iti cellphone ko saan mo apakibiyangan? Ni Honesto Dayjay. Amang ano da napatag nga ibaganakin ka. Uray pa'y. Da kami lang ti mabalin nga agsarita. Mawatan? Kasladang ranak mo iti day talangam, Amir. Amunak. Manmano ang makitam ang makapungtutak iti usto. Pag-problema ak iti napasamak ka ni Lisbeth. Di impakaamum kumakadag iti pan nakabagiti lintag. Diyak kaya amay waragawag ti panagpukaw ti anak ko. Iso ngay nawagak iti iti amok a private detective. Iso, ti urayag ti awag da. Panawan ka pa'y lang arod. Inak kadag iti barkadak. Talaga di mo kabaalan kag balin nga ina. Sige, maban ka iti kayat mo. Tapno maliklikak ti panagsubang ta, Amir. Nasaysayat pa, no saan ka na makikita, Margot. Mamangan mo talaga adyakon makatapal. Ti awanan pa nga, Amir. Pangtanak din. Padasan na ti mangdangran kanya. Paltugak ka madama amat maturog. Nga aramidak day ta. Awan tayo dyan nga mina, Lisbeth. Nanyangat ang nagpaiso tinapasamak kan kuan. Naragsakak ko ma. Amaaramid ko ti kay-kayat ko. Magnang ni Amir. Ken awan ti anak ni.
Buong ti ulo, DJ Elizabeth! Nangagyugayam tinagsaritaan mi ka ni mamang amang. Jack naman sangit ni mamang. Sigod, anarabaw ti sa sangitan ni Victoria. Ngam ti kao diyan na panagsangit na. Kati di binaybayan na kayo ti amam. Jack pa'y pulos nakita ti amang. Ay, wala siya ka. Iyak nakikita. Kanasan ko nga mo, no ya ti arabab na. Takas ka ni mamang mo. Nangato ka no ti arabab na daya tao. So ang binaybayan na kami ka ni mamang. Nakabakbak na nga taitan na niya amang. Kat pulos asaan na kami nakasapulan pa eh. Diya ka mo, no dadamag ni Victoria may panggap kang kuwana. Manipot ba ide? Kaguranan na mapagsaritaan. Uray siyak amang. Jack kayat ang mapagsaritaan. No saan na kami apagan ano ka ni mamang? At pa ya Jack kasapulan. Uray kasano ti kinabaknang na. Ay, wan, alay. Isang dangdangaro din na pagsaritaan na tama ka na dahil. Makaranasan lang ti kinapintas mo kan kinatar ko. Nagyaman at launay. Saan ka ngagsangit, Lisbeth? Adda ka ni tinadalgada ka sa saad? Nasiglat na giti private detective binayadan ni papang mo. Basol na ito nagiti barkada. Aglalo na dyan, Gio. Agalukot ka ni Daddy. Ma'am, adda ni Mr. Rodriguez. Amaya nakarakop ka kanyak manong Benji. Takit mo, tukpaan ka. No, isumat ti marakop kanyak. Kapo nga tayo tinervyos na. Lisbeth! Dad! Oh, naimbag tawan da ka sa napasamakil ka. Umay ka, agawitan. Ijay itong balay ng agsarita ta. Ang sakon itinalo ka, nakita kan anak ko. Saan mo ito kuman nga ulitin na ay? Basol niya matlaing, Dad. Numatayak, may subliyo ka di tibiyang ko. Awan basol ko. Impostor na di babae. Kaya't naklang nga kwartaan. Kaputa amuna amay saak a milyonaryo. Ngam Ramiro Rodriguez ka no tinagan tinakasikugan ko, ana. Kalpasan na, binabayan na. Kinasarita ko ni Benji itiday taapanag. Pinabiro ko no sino na dyan Ramiro Rodriguez ang nagnagan ko. Kat na dyan mo tamargot. Ayan na. Iha, saan ka kumangagbali na bastos? Di mo birbir nga sang tiyagsyuman kan ka. Kaputa ison ti inam. Dad, iti ka ano man. Diyak maaklon day ta. May sa ti inak. Limlinaksid ko nga isot nagtaudak. I hate her. Diyak pumalipatan din napasamak. Kangkurak ti bakik. Kanya nga ta. Amo ko na sino ti pangipapasak iti sakit pinakam ko. Tay jayat tita Margot. Sa tino nga ta tinapanan na. Uray anyak aramidin na. Awagak. Makingtot lakit tino mangag na titimag ko. Kaputa ti amo na nga takot na tayakon. Tita, magriringan ti cellphone na. Hello? Kumusta ka, Tita Margot? Wano siya? Tirong nga kumusta? Lisbeth? Wan, siya! Saan mo ka di akinita ti screen ti cellphone mo na sino ti mo awag? Wano? Naparte ka una yan? Nasa pulan na ka maglagkayam mo. Apay, ti amom na tayakon? Kat madaman ti panagrambak mo? Anya di pagkita ang kanyak, Lisbeth? Aha! Nabarte ka niya! Ngam, nausawan kan! Hoy, idagakan ka, Tita Margot! I am your worst nightmare! Siyak ti bangungot iti biyag mo!
Ano nga tati oras? Ni Sir Ernesto ti mawawag. Hello? Ay magabigat mo, Adelfa. Nagkasingag ka di? Awan ang yaman na, sir. Bigat magkaya man. Malagip ko gayam. Palagip mo, DJ, na istorayam kanya kiti, nagpasyaran yung kan mamang mo. Kaya't ko nga ipan ije na kiti siya nga ili ka negosyante. Kwa, sir. Kukwa day ti kayam ni mamang. Nalaka lang mata sa pulan day a resort. Day tala ang tapangadaywan. No kasta, ag-chopper kami? Naangaw kayo gayam, sir. Mabalin mat. Ay, imbati ka din ni Sir Amir ti helicopter na? Saan? Inusar na nagawid. Mapan kami tuman nga ro DJ. Sige nga ro na, Adelfa. Bye. Bye, sir. Bumangon akmatan. Sa dino nga tati papananmikan ni mamang itangal daw. Naginom nga ta ni Lisbeth, hindi Rabi. Aramid lagi diti anak mo day tami. Margoy, si Maruno kamot kanya kami bangon. Nanay, langam tina-hangover Ammom, nanya ti imbaga ni Lisbeth, idinawagan na. Agramram bakak ka nun. Itanya aga po. Amangan magsinong batamaran Margon. Nalipata mo, tinapasama kay di Kalman. Amok, anapatpatag ni Lisbeth ken ka. Isardeng tanda ito awan panawan ko ang makirinik yakin ka. Ket ulitak. Makibagay kalatan ka ni Lisbeth. Agsubli akmat la maturok. Talaga di mo kaya tidunggag kanyak. Sige, makamo ka. Awan panggap ko arumar. Nga may mawag tigayam ko nga akin ko kwa itinapanan tayo resort iti. Awawisan na tayo magpasyar itiyay. Mabatulad na Sir Ernesto itiyay. Awan Oh. magkita kami. Kasarsarita ka, Adelfa. Dumdum nga kada kayo, mamang. Kasla ada pang panunutan. Amangan ki dino ada pagtultulagan nyo kani Camille? Nabayagan na saan kami nakapagsarita ka ni Camille, mamang. Ado ka no ti trabaho na iti opisina da. Pasaray iawid na ti daduma trabaho na. Kayat mo ka diti kasta? No agtrabaho kay di Australia. Addakan ka no kayat mo ti ag-overtime mo no saan? Ay, kadwa tayo ka din ni Amang, mamang. Wan, ni amang wano ni tatang ti kadwak idi mo na anapan agichay. Tekto nga, Delfa. Sa anak pa lang ta makapagtagpal. Ay, kadayon siya nga adlot ta, nagpaspasyar dito yung resort. Kasi ta, ano dagdidigo sa iti swimming pool. Makapaapal tagdigos, Amang. Nga mabutangak. Napagadkan ka ti adalam adano, Madelfa. Ada sinyal mo, may papaniti dayta. Ay, di. Ada bang paypayapay ka na tayo. Tigayam ko dayjay tatang. Ah, Sige, mapantayon. Itay pa yung urahin na tayo. sige nga ron. Sir Ernesto, ada ka kadwana. Pasig da amin alalaki kan lang ada tibak. Ay, Dahil siguro dahil tibak pagkana di ko syate. Dayjay man nga tan kalawa na katig sinreserba na para kada tayo. kat, lutal-lutal yung lang. Tatang, ipagpagapo na nga tati kinasingat miya gayam. Mabayag tuman nga minan nagkita kami. Diyak lang mo, no kaano man na makabakasyonak. Nang rona, no mapaanogot ko ni Adelfa, sumurot kanyak. Mamang, Ay, ne, kat, ne. Napanaran ti kayo mo ta napukaw mo tan Victoria. Ada ijayan, tatang. Tumaguri kayo. Apayakas na nagsarimadan kayo. Kwa, hindi alalakay. Kaslad na nakakit kita ako. Yakmat malasin din. Nakatalikod mo tan. Nakadayumat ngamin titurong dagiti matayo, tatang. Ado gayam tem amoyo ditoy? Kat nagadayo ditoy. Kat naduma-duma at tao nagtagpaspasya. Diyak nga rod malagip no nakakit kita kiti hindi alalakay. Malaksid no dakay ngingas na lugar tayo. Sino? Ni Hamin? mamang. Oo. Apay nakigtot ka nakangag itinagan na, Adelfa, ha?
Di mo ibaga, malaklagip mo pa ilaan ni Hamid. Da kayo tinangi palagip, mamang. Sir, honesto lakit di tinakita ni ama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagsakit ti ulo ka na bigatan. Talaga nalabsak ti minum ay grabe. Sapay lang ni Tita Marco ti mo na makita. Jak sa maliklikan. Sa pisit. Naladaw ka na karing, Lisbeth. Nakaadum sa nainom, midirabi. Nagadawaram iti sala sa nadanon ko. Nakita na ka di ha? Awan mati sa bali nga akin arami, iti dayta. Kat, anya ko maha? Ayan ni Daddy. Iti dayta nga oras, at dani di opisina. Naladaw ka talaga na karing. Awagak ni Daddy. Naibusan ti kwartak. Hindi nalata ko mga minkin. Kanlatan ti credit card ko. Ni Ma'am Lisbeth yung mauawag iti cellphone ni Sir Amir. Inyawat na ito'y kanyak, tadi na kaya't ti masinga. Awan ti makastrek iti opisina na. Ura iti sekretarya na kat masapol nga agpakada kanyak. Kasta ti kinadakkel ti panagtalak ni Sir Amir kanyak. Hello, ma'am? Manong Benji, apa yung sikatisin mong batid sa cellphone ni Daddy? Ada kanyak ti cellphone ni Daddy. Imbaga na itay nga di na kaya't ti masinga. Anya? Oran siya? Di na kaya nakasalita? Saan mo't nga ta? Kasanon da ito'y ma'am. Ura siya kat binagaan na jak singaan. Rumora ko mga mawan kwartak. Okay, umayak lang nga dita. Nasaysayat lang, ma'am. Lisbeth, Dad, nakikitut kayo nakakita kanyak. Di yung ibagang oras siya nga anak yun. Di yung kaya't nasingaan kayo. naklaataklaing. Di mat manong Benji ti agigigamit ti cellphone nyo. Ti may sa cellphone ko na dyan, apangaw-awagan amin na makamamu kanya, apakaibilangan. Imbilin ko ka ni Benji, adya kaya ti masinga. Tada teleconference may karagitipadak ang negosyante ita eh. May bayandak mo Dad. Dandanyawan kwartangkon. Uray saan ka kuman nga imay diti opisina. Nagsaritaan may ka ni Benji ti problema. Kat binilin ko, akasarita na ni Maji, akargaan na ti ATM kan credit card mo. Basta kwarta, awan problema. Inawagan kan, ta saan da ka mauray ti dayto akatex, kinreserban para kada kami. Ada gayang bisita? Anya, umayak di ta function hall ti resort? Sige. Panawak la tanga roda Adelfa kang tatang dito yan. Adelfa, tatang, ay ayaban nakpigayam ko iti function hall ti resort. Ada ka no sa nga ilinakit, kaya't nakayam amo kadakwada. Sige, mamang. Da kami ti makaam mo ka ni amang dito eh. Agsubli akto matlaang. Sige, urayan dak. Ay. Amang nutulag damot nga gayam dayta. Nalipatan na lang. Oray saan na ko mga inaway. Saan yung mat kami nakayat ti agpasyar amang? Makaray kanya akong Jeff Farm. Pagpulpuligusan ti biyag ko, Adelfa po. Nga masapul ama kapangaliwaksay kayo matsag paminsan. Inton makasubli ni mamang ija Australia. Awan to ti kastoy. Ay, sabagay pudnumat ka dit ako nam. Asling kapilitan ta sumurod, kini mamang mo. Nure sa dino di papaparanda. Mabalin lang ta kumamad nure na talang. Nasaysayat no duha talang amang. Kasla sa anak ang makaahas no kadwak ni mama. Ano talaga nga dayo direk na matinam. Saan tayo napagsaritaan day tamang? Maantayo kit din kadag ito'y naida sa merienda tayo. Itay pa yung mabisina.
Adelfa rin kinakita. Kadwa na ni Ama Dinong. Di mo mang nasiguro tayo may sa kadwa na. Sa pulak ida inton madamdama. Kaddan dagiti kakadwa ngagkalap iti piskarya. Ama iluto iti sidaan minton madamdama. Nagkanas mata talaga at nagkalap. Malagip ko lakit nga rod iti lugar mi. Karayan kan waig lang ti ayan mi idi ubing apay. Masatuta kang mani ang Manong Benji. Oray naman kung may kong ni Daddy di opisina na. Pinalubusan na nga kadwang ka. Tama nga no maulit ka naman ang tinapasamak kin ka. Saan nga may palagip na ita? Basol met lang ni Daddy. Palagip ko gayam. Si kakaditi kinasarita na. Tapno amom tipod no kinatao da di avarderi. Kanti agnagan iti Ramiro Rodriguez sa kanagnagan ni Daddy. Saan ma'am? Nyarchi nga information technology expert ti kumpanya. Ti pinusgan na mga ramid iti dayta. Apay, saan mo ka di akabalan nga ramidan dahi jay, Manong Benji? Amo ka talaga nakaunay ni Daddy. Mabalin matlat ang hirapin ko. Nawalakit di pangibaw na ni sir. Manong Benji, kaya't ko adok talam no sa dino di pagnanaidan dahi ang Valerie. Ha? Oh, apay akas lang nakiktot ka, Manong Benji. Kabayatan ti panagsarasarita tayo. Kita ang manahimba ti panagmanihong, ha? Tsaki palubo sa madisgrasya ta ma'am. Dakal laki di asungsong batag dita kini dadim. Okay, awagak man kid ti Maricho. Napayagan na saan kami ang nagkita iti daya babae. At kita kami mang kiti Jemon nga dalakit ti panawan na kanya. Pag inanagman pa'y nagtimatak. Ay, kung kaya, awagak man niyo nesto. San miya natutor tinagsarita ini? Tadya Marcot, inistorya nakit din ka ni Onesto tinapasamak ka ni Lisbeth. Hello, sir. Onesto, anda ka di may nayon mo ipadamag tinagsaritaan tayo di? Hindanon ko kadakwada ti nagsasaritaan tayo di. Kalpasan ti ipapano da. Agdiritso da kano ijay Mountain Province. At da kami tayo di may sa resort. Adalakit di kakadwayo ababay. Da kami lang din nagkuyog, sir. At da piskarya da ito yung resort. At da kami tagkalapit di maluto asidaan. Exciting na ita. Alasek to man no makasubli at di tayo lokos. Ewan, sir. Naragsak, dagiti kakadwa. Sige nga Rodan. Andan to sa bali ang undawa ya parang sarita ta. Kunak nagdapay lang ni Lisbeth iti opisina. Nakaparada mo't itaruar ti kotsena. Ti kotse, tinagluganan da ka ni Benji. Oh, nagkuyog da gayam. Saan ka magustuhan na ita tunadam amargot? Sa bali ti pampanunutan. Laita ti di pagkasunguan ka ni Lisbeth. Awan ti dagas ngayon baga. Nasaya at kinuyog ni Benji. Tamangan doon tamanan mapasamak kan Juan. Masadot ka ni Lisbeth ngagmaneho. Iso a pinalubusak ni Benji amang imaneho ken Juana. Awagag tulangan, pinton ka sa pulak. Awan gayam. Anya ti plano ni Lisbeth? Ilan samot kayatan nga ituloy ti panagadan na. Tarigat no pilitak. Ubing pa mat. Ituloy ng tutyagadal hinton makapanunot. Pangalaw matlagan nga mawampay ni Mamang Mao. Naimasan na samat dyan, di nakitong tao. No saan tayong tamauray, Amang? Mangal daw tayong tulatan. Amang ano'y jayan amangan ni Mama. Adelfa? Ama Dino? Ni Sir Onesto. Ay, si kamot gayam, sir. Nagdadanon tayo man dito. Nakita kayo tay. Ngayon kayong nasigan. Takadwa kami nagiti sa ngaili ka negosyante. Kasanod na kala
lahat adumtang ni mamang. Nakita dakmat gayam kina Adelfa madinong. Dagiti negosyante asa nga ilig dagiti kakadwa. Madama nga glutluto na pailang ka dagiti kinalap mi. Iswa nagpakada-kadakwada. Ay, Kurt, kastamot tinarabin ba di damo may kada Victoria di may di tao. Nasa ungarod kanyak na Adelfa iti na minsan imawagak. Iso, nginawis ko dagiti kakadwa ka negosyante. May sangal daw kung nagpatpat nagkamiti ati, hindi na minsan ngal daw. Sa bali lang agpaiso tibak naman niya. Ni mamang. Ah? Si kagayam di akin ko kay tiyat yan nakita kitibay pa. Hindi na minsan na nagpipiknik kami. Kukwatibos ko da jay, madam. Impalubos ng usarmi. Nangal daw kayo ka din? Ay, saan ba yan? Rain na ka nga ron, anak ka. Kaya mumi ka ni amang kat nakipangan kayon kadagiti dinanon niyo iti function hon. Saan kayo nasubya na dagos? Tadapay kinasaritak. Mangal daw tayo. Sana ko nang agbayag. Mga nururayan na ko nagiti kakadwak. Panawan kayo pa, madam. Naungat sakit din ni Nana Victoria. Sana pulos ng imisang kabayatan ti panakisarita na kanya. Kaslain ranta na pa itinang papano kanya. Ang mga noan niya ti panunutan na. Ay, nagsupli ako na hindi kita kakadwak. Magmangandat sa pay kitding. Awan sa bali ang maawis ko, Tita Margot. Iso ni Manong Benjilatan, tinawis ko ang nagpasyal. Panawan na talagan ang masapul nga the bodyguard mo, Lisbeth. Siyempre, milyonaryo ang negosyante ti ama. Saan ko aninam nama kasta ti ibagam? Iti imbaga ka pa nagkuyog mi kini Manong Benji. Guwapo ni Manong Benji. Among kadi, adaday dinadama ko a driver. Driver lang ngam naaraw na ti asawa ti boss na lalaki. Maagday jay a babae, no kasta. Ket sana ka maagamang tutup iti may salaran driver, Tita Margot. Yawan ng bait. Kapag sa una, tinanawan na ko. Ino na anak. At siya pa'y ti pinasagitan na. Aniya, ti pagkitkitaan na kanya. Ay, talaga asaan kami nga agkadutut. No siya ti agkalma. Ni Lisbeth man ti mangi pamuspusat asaan kami ang kinaawatan. No saan naklama bain kadagiti kayong ko. Itay pa lang ay nyawis ko ti panagkawit tayo. No may panggap ti kada ni Sir Honesto mamang. Awan ti rumbang akagurayo. Saan na kayo katangay nasit ka na awan ti tapuna? Naira na lang mat nga dadamat ijay kadagiti sa nga ili na negosyante. Pada tayo nagpasyar mamang. Adelfa, nalaing kaso mo bata. Apa nga kalkalintegam dahi di alalaki? Mamang, Jak mamati ang awati panggap ni Honesto kan ka. anya panggap ti kayat yu asawan mamang. Saan kan ngagin ko kuna? Jak mabalintag pinto titi atap ko. Nga damang laplap pagkan ka. Asumurot iti pagayatak. Mga asiyo, kayat ko anaragsak kayo iti dahi ti apa nagbakasyon yo. Panawan kan dito kwarto, Adelfa. Anyamat tan ni mamang. Apay nga talat na problema. Sir Honesto, kasanong ba ito eh? Ang mga numangag ni mamang dakas ti panunutan na. Kamabain mat ka ni Sir Honesto no jaksong bata. Makamuditan. Hello? Hello, Adelfa. Makakuran sa ni mamang mo, di pa nakisaritakin ka. Saan kumarumbang nga sininga kayo?
Pasensya kayo lang kuman, sir. Adelfa, Ah. asino ta kasarsarita? Ginsamot mamang mo daya. Adelfa, kung nagtumat nga da kasarsaritam dito cellphone mo, asino dita? Ay, kuha mamang. Kung na mga taasaan ka, adildilawan o numadmadlawan niya. Idi pa ilang agat atapakan ka. Itid mo kanyak sa cellphone. Mamang, saan yung agawin ti cellphone ko? Itid mo kanyak punak. Hello? Asino ka? Apay adi ka sumungbat. Ang mga nainidip ng ti cellphone na mamang. Awan siguro ti baga na. Wano, nanglig na ti sa uyo. Honesto. Apay day nga honesto. Apay nga awagan na ka. Adda ka di relasyon nyo, iti day alalaki, ha? Awan, mamang. Olbod. Masansan amadlaw ko nga adda ka sarsaritam iti cellphone mo. Kanayan mo nga ipampampar ni Camille. Mamang, mamati kayo kumakanyag. Noon relasyon nyo iti day lalaki. Apay nga awagan na ka, ha, Adelfa? Mamang. Wano? Alalukuyan na kakadi, nga agsublin, nga agtrabaho iti kumpanya. Mga asiyo, gusto. Dahito iti bagakan ka, Adelfa. Sakbay nga agsublia ka di Australia. Masapol nga manugot kan iti kayat ko ang mapasama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga madlaw ko. Nabayagan na saan ngay mawag ni Mr. De Los Reyes. Uray awanan tinamnama ngay palubos ti gobyerno ngaglukat ti pagminasan ija Hercules. Dandan ni inal daw nga awagan na. Tapno tulungak kano amang ipamuspusan. Katin ka rin nga da sorpresa na kanya. Apayasanan nga umawag. Kan anya nga taday jay a sorpresa. Italak na nga ta ngay butak-tak kanya. Ti may papan iti nalima na kuweba. Ang nakailamangan na iti ado a balitok. Inidip ko iti cellphone ko. Tananggan ko titimot ni Nana Victoria. Sawan ba't ti bagapay? Sumbara. Amangan no iso ti adday pagkana kanya. Hello? Ni Victoria na ito eh. Ha? Honesto. Anya talaga ti panggap mo iti anak. Awan ti amo kiti daytang ibagbagayo Nana Victoria. Awan sa bali apanggap ko iti anak yun. No alalo ko yung magsubli ti kumpanya ngayon. Ibagpakaw na ko. Saan na mapasamak na ito? Bukod na pangading na Adelfa dayta. Kaya't kung agkita ta, tapno makapagsarita ta na saya. Sige madam. Anya nga tati pagkana kanya. Nagayam kang kati cellphone na Adelfa, Victoria. Kati so tinusar mo nagawag ka ni Honesto. Nangagyugayam ti panakisarita kiti deja alalaki, tatang. Saan ka diya nagbahin ka nagitim bagbagam kang kuwana? Gapo tayo so ti mangimat-mato ni ti kumpanya. Wal, baknamda. Saan ko mamasahir direk namin timbagak? Saan ka tagtagimasitan? Ngamimbay nam kumamot ti anak mo. Sandak namin na maawatan. Maawatan ka. Ngamrompang ko mga mong ti pagluglugaram, Victoria. At dadayaw mo, ang masapol na sa limot madam. Saan nakasungsungpatan ni Mr. De Los Reyes? Saan na nga tamang mangag ti panagriring ti cellphone na? Sa bagay, nataangan mo't ngaminan. Pasarayan ni Kristalin ti makasarita kidi. Saan na kan sa asungsung-batan tayo awaga, mamir? Ni Mr. De Los Reyes ti awagak. Kadagit ilang napalabas nga daw asanak nga awagan. Ninsamot Kristalin ti kayat yung makasarita, Dad. Nadama ko si Mang Patan. Elizabeth. Talaga nagsam kayo ti ubing am ni Tita Marcota niya. Saan kayo kadi pa anak na kiti kinabaknang niyo, Daddy? Kayat yung pala nga aguman ti kinabaknang dadya alakay Sigmundo, babaan kini Kristalin.
Lisbeth, anya ka di tayo tagay magbagam. Ay, insubli ka di matlangan ni mamang mo ti cellphone mo, apo. Wala mang insublinan. Ngam, nakitak. Inawagan na ni Sir Honesto. Nangag ko. Akin na sarita na iti cellphone. Iswa binagbagak ni mamang mo. Imbainan na kakumamat kan tibagbagay na. Siyak ti at ka mabain, ama. Anya tupay ti rupak nga isarang ko ka ni Sir Honesto. Siyak to siguro nagsubling agtrabaho iti day siya akumpanya. Mabalay na kasta di mapasama. Tamadlaw ko kindi mamang mo. Pilitan na kang agabroad when sumurot kan kuana. Lalabit na di mo maawatan ni mamang mo. Amo kapatpat ganda ka. Nupay aglablabas ti wagas. Di ba nang iparig nanay, di ba nang ipatagnakan ka. Ang pampanunutan na ti masakbayam kan pagsayatan mapok. Amok matay ta, amang. Iso ang mariribukan. Ay, ano nga dano pag gusto ang laangan na po? Anya, kaya't yung apanawan kayo? No dahil sa ti bagayatan ni mamang mo, awan mabalinta. Natangan ako, hanggang napigsak pa lang. Kabalak matagbiyagang may maysa. Pag gusto mo ni mamang mo, padasang. Nusan mo to aman, nusan di agawin ka. Kasta na lang nila. Kasanon, nusan nakapalubusan, amang. Saan akas ka rin na ti agawin? Talaga akar-karitin naklatan, Lisbeth. Saan latang agnakam itinapasamak kankwan? Ang gusto mo kititimbagana. Amok no kasano ti kinagamrod ni Amir. Ngam, saan nakapatpadasan? Madam, rumar kayo kadi? Saan? Dalasan man kay diti kotse. Awan gayon, Benji. Adadamagit kan ka. Anya da jay, madam? Iti day tatawan mo. Kasladyak mamati nga awan pa'y kaayan-ayat mo. Wano, di mo pa'y napadasan tinakanopi ako nagkuma. Ada nobya ki DJ lugar mi, ma'am. Saan nakakayat? Tinana. Usukat ngamin ti kastay di probinsya. Pakibiyangan amin anagan na. Agpili dati para iti anak da. Agad dadalpay ngamin idi, ma'am. Saan kayo ka din nagkita, Pulos? Ada ko magundaway mi nga agkita. Tiniklikan na. Manang Benji, iti na sa akin ang gwapo. Kan ado ti kwartam. Ano kaya't mo sumurot ka kanya, tadayam amukan ka. Ang mga norumar kami pailangkin ni Sir, ma'am. Kahit nan sa ti makipagkita kinila kay Sigmundo. Okay. Intun maminsan lang aro ti panagkuyog ta. Talaga da ito, Elizabeth. Kalkalabanan naklata. Pagyaman na pinadayawam ti awis ko. Oh, honesto. Gamamom ka di. Adandan yung babawik ti pan nagkipagkita ka. Mabalin ko mamot na baliwan tayo talda nga pa nagkita tayo, ma'am. Di mo dinamag no nyat gapuna. Nanginauna ito restaurant. Nangawisam kanya kapag kitaan ta. Espesyal dagiti putahe. Kaya't mo ka di nga ipakita nga at ti kwartam ngam siya. Pangasi ko ma, saan tayo nagpinasakit pa eh? Nagapuak itinarigat a pamilya. Honesto. Mabalindak nga ibilang ana saya tagayam, Nana Victoria. Nadlaw ko matkit di anasingpot ka. Napakumbaba ka, makisarsarita. Adya ka di kadya pagsaritaan tayo. Bueno, saan ako nagpalpalikaw? Anya talaga ti panggap mo ni Adelfa. Nuan niya man ti pampanunutin nyo. Nagbidot kayo. Binalagan naktibos ko, adyak mabalinti makirelasyon iti asino man. Kadag iti empleyada iti kumpanya. Sapay la kumata na pudno ka kadag iti ibang pagkam. Akit daw akit ipaborkan ka, honesto. Saan mo kumana pagsubyan ni Adelfa? Tapno mapilitan nga manugo titi kayat ko apa nagtrabaho na iti abroad. Nakapimpintas dahi ta agundawa ni Adelfa, Nana.
Apay nga minasan na kayat. Ang mga numabali na si Kapay, iti mga alukoy kankuha na asaan nga umanugot iti kayat ko. Honesto. Panaglik na. Kabayatan ti panagsarsarita mi kini Nana Victoria. Nadlaw ka anak ray. Kasimat ni Adelfa. Saan na mabukudan tag desisyon. Masya na kinuha. Anya nga tati nasayar nga ramidak tapno natulungak. Daytay saan ko maamaamuan ni mamang na. Tapno saan ang makagura kanya. Nangag ni tatang tinagsaritaan ni kini Honesto, Adelfa. Katamo, naidanon na ka. Ako, nakisinara ka kiti dayjay at tao. Mamang, jakon kabalan nga isarang tirupak ka ni Sir Honesto. Iba inak, kasta. Mamainak para itibakik, mamang. Imbaga ka din agsakit ka. Tapno ibagakan ka, Adelfa. Di mo masopring ti pagayatak. Kinasarita kiti nalapat ni Honesto. Saan na ka nga awatan, naksupli ka pa ichay. Saan niyo kumanarumbangay naramid tayo tamamang? Kaputain baga ni Sir Amir ka ni Sir Honesto, ako mita nalangan iti kasukat ko. Saan ang nagustuhan ti aking bagay ti kumpanya ti panagbakasyon ko? Idinto ta kasarsarag ko pailaan. Ay, saan ko akanunuhan dahi tangay ni Ramid ni Victoria? Hingam no sa langadag. Amang ano na kami mat nga agamat ang sinong ba? Bay-bayan niyo latan ni mamang amang. Diyak kaya't nga agsinungbat kayo gapo kanyak. Naturay unay ni mamang mo. Amo kapatpat ganda ka. Agam no duma. Aglab-labas di parang ipatagnakan ka. Saan na pampanunutan tirik nam? Amang, ni mamang, saan kayo niyang tagaripay? Ay. Tatang, mapan kayo ka DJ Farm. Umayak ko ma. Ay, kumamakam ka lang arunin na mabigat. Kukuyog tayo. Makitsinda ako mapa, itilutun tayo asidaan kan merienda. Adelfa. Kadwaan kayo na makitsanda, mamang. Uray sa anan. Adamat ni Venera mang kadwa kanyak. Oh, kagura na ka di, Adelfa? Awan ka po na, kagura kayo, mamang. Patpatgan kayo unay. Pulot no saan ka ngagpadlaw kanyak, Maricho? Anya di makunam? Anya? Inawagan na ka ni Crystalline? Sige. Nagasan ka dita, ha? Agdi ko sa klabit. Ni Tita Marcot. Nang nagdalakit di pa nakisarita ka ni Maricho. Tita Margot, nakaroon ka din ni Daddy? Wan, itay pay. Bigbigat tayo lang itay adain mawag iti cellphone na. Agpada kayo ama kumikum iti cellphone niya. Agpay maniho akin ni Manong Benji. Wan kayam, nang nagyong ata, ti pa nakisarita ka ni Maricho niya. Papaayaban ka no ni Crystalline. Malagip ko gayam. Saan nga taan nadakamat ni Crystalline nila kay Sigmundo? Saan ka no ang maawagan ni Daddy? Tanya ko matibibiyang ni Maricho ti dajalakay. Saan ko akasingad ni Crystalline? Ngam kapot agpakuyog ni Maricho. Sige, ngamjak amo ka tagadi adwa. No agkasingad takit di. Awisam ni Daddy. Saan na ka narwam akakoy kuyog ni Daddy? Ay, mapitlain. Awagag ni Manong Benji sakbay nga agtikosak. Amok, maparukmak tumatlaan ni Adelfa. Iso nam na maag asakbay nga subliak di Australia. Mapanugot konton. Nga, akalmaak pa'y laag ka dagito. Napudno ti ko na ni tata. Adda pa naglablabas ko. Amudan ka ni Adelfa di ukalik. Makakuraak no tiyak maipilit di kayat ko. Adala may sabanag a tiyak maipilit. Tiyak kayatan amay palakip. Dahil may sakpas sa tibyak ko. Sinang sangitak itinalaos. Ang panagbababawi. Malagagaya, managpamaneho ni Lisbeth kini Benji.
Saan na ka di nga imbaga? No sa dino tinapananda? Saan ko na din lang magpay? Basta ang talaga ka ni Benji. Nga na, tinatalga na kasasaad ni Lisbeth nga nako no agkuyog da. Rupang kuma nakikuyog ka kinkwa na Amir. Napan da Lisbeth ken Maricho iti balay nila kay Sigmundo. Anya? Kung nagtupay, maaklaat ka. Pinaayaban ka no ni Cristalin ni Maricho kat nagpakuyog ken ni Lisbeth. Nila kay Sigmundo, ti pagsarsaritaan ta. Saan? Ni Cristalin ti pagsarsaritaan ta. Apay aya nga ilikliklik mo a pagsaritaan ta dayta. Ibay kakadi di ti opisina, tapno ka apanak. Gapo iti dayta, amok, amasapul mo ti kwarta. Sige, ibagamon no manok. Kalpasan na, panawan nakmatay. Nagsubang kami manan ka ni Margot. Gapo iti panagim imon na. Ngam, kuy daw. Pagan anok to pa'y, no agbaligyak iti planok. Tinakmaten sumbatan nila kay Sigmundo. Ada. Ngam, babae man ti simong ba? Cristalin, si Kamad Gayam. Hindi ko malulom ti kasaritak. Anya, naatake ni Mr. De Los Reyes. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.